Yes, good evening. So my guys, quickly let's talk about Ndeu. Ndeu ndi mlandu wa manslaughter. Ndeu ndi mlandu opa munthu mwangozi. Kapena musapanga plani atero. Ngati munaonesesa kwambiri anzathu a UFC, anzathu a boxing, anzathu a wrestling, maringi yawo surface yawo aneka inaka yofewa yoti vini kumenyesa mutu mumsungavulale. So most of imfa zokhuza na ngozi olukumenyana kuti muone zimakhala kwambiza ma head injuries, and then ma head injuries amene samakhala kuti no from a direct fist kuti mina munthu anamuyika fist nde basa ndamwalira. Normally kumakhala kuti munthu chanayikidwa fist, anayikidwa chibagira, munthu wina anavunga chibagira kwanzake kamenya chibagira chicha ndukagwa pansi, and the head had to hit the surface, the hard surface. Mina ngati ikavani zimakavati kapena mtala kapena pa cement kumakhala kuti anakamenyesa malo enake olimba kwambiri ndi jamati mali kuti imfa inachitika due to some the disease had sustained the severe chanchan head injuries blah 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 blah. Onda zambiri imfa zochitika fanya ngozi muzaona kuti kwambiri imakhala kuti munthu unavulala kwambiri, so munthu ndi chinthu chopsa kwambiri. So how tikaonano milandu yokhudza kupha nzako kwambiri yochuluka muzaona pakati pa mada ndi manslaughter imachuka ndi manslaughter. Manslaughter ndi mlandu mmene anena kuti mudapeza kuti no panali incident kama menyana mnapanga ngozi chanchani wina kwa mwalirapo ngati ma drivers wa that's why matetendi zikhomera misonkho tendi zikhandi siwe futhi zikhandi insurance magali moto fameza ukapanga ngozi kupha munthu imaza kapezekano yapita kumada nafuma zoti gamoto sili fiti koma ino matenga maendesa, and then the mazoli no itapanga ngozi and itakupa munthu futhi gamoto sili mu condition yabwino. That's why we need also to have our COF athu abwino, insurance abwino, license yabwino zingochitika kuti mina china chake chinachitika then napanga ngozi at least ikakhala manslaughter. Ne manslaughter imakhala milandu yake masentence ake amakhaosiyana malingana khoti kuna ma circumstances ake amakaona kuti manslaughter imene imafika mpaka na sentence 50 years, ena 30, ena 25, ena 14, ena 10, minaso ena 8 years malingana ni ma circumstances amene akhapo. On how is now munthu tapeza kuti wapanga ngozi wapha munthu imataka fine, it can be finable offense magali moto koma kaza kuti mwamenya na matani nthawi zambiri simabwera ndi fine ku mangabe koma makhabe kenakake. Koma whatever the case, let's avoid manslaughter. Manslaughter libanga avoid maka yomwe ndifuna nkhani ya Ndeu iliyonse yomwe tingakhale involved in can result into a manslaughter. Tumvana kwako can result into a manslaughter. Kama munthu anakuyamba kama una mwemba ndiwe koma can result into manslaughter. Now ndi makamba za mena ndamafera umenya fight mozi munthu amaona mazanga zimena ake blood vision, then uyo wagwa basi kafika pakamwa ake nakake kosongoka basi munthu uchapita even malona kuti koma ndi hard surface ona kuti palibe mnyana kwa munthu ataumalira kumutenga munthu kumuvunga uko munthu amatha kumwalira. Ani nthawi zambiri kuti anthu is called zafika kuti apanga establish kuti ndi manslaughter sina limada based on the circumstances. Akulu milandu ya homicide cases imavuta imata kupezeka mwina after 4 or 5 years muli ba remand ukapita ku court ku prison kujema kala remand mada imene suma kazo remand manslaughter after mwina hearing ma cases pomaza kumanga no manslaughter ife kulibe ikulibe kamare mbari remand kuti ba remand manslaughter and remand mada. It's the court now that decide okay hii inali manslaughter olumwa kuti kwa manslaughter itakuchitika ma situations extreme situations yona kuti mwina ndigali moto ngoze chanchan kapena mwina munthu anakupanga atake mwina pa nyumba pako ndizoti court nthawi zina zimenezo kakupanga so akuiti kuti I think munthu it was self defense court limata kuona ma facts
koma yande uwe yoti mumamenya na malo kuti sikwanu kandi kubala kandi kuti akula let's avoid amwene moyo kagabo ka ifa ndi moyo kali very thin, kali very microscopic. Kodi in a blink of an eye you hit a fist on someone else. Muntu kumalira nde nawo zambiri maga azibambo yena banganoto azibambo timamenyana especially bakauti bali azimai. It's also advisable sometimes ameti mama moa tisikonda mama moa mala mesi babeza azimai wambiri. It's very safe kumakamwe mwena moa malo mutisi pamakazi mai pamakazi konde amwene osacha masewera azibambo kufina hata kwirana mutamona kuti kodene magay koma nditu azibambo they are too good in the absence of women. Ndi kwambiri anzati mapanga ndi malo mwela uyabwisa kachika basi tiyemeya timasokonezaso njira zambiri zobali njira zambiri zoti takupewera nkhani yandewo. Sometimes it's good just withdraw from malo of violence if it we learn from experience because imagine ndantuwa kumaso feta pangapo zimene zizi ndifama choti tempa ina fete madziwa so we avoid ndakulakulu ndi uibe udolo masikwano ambiri mafera anthu acha kupasa molalo anthu kumajambula someone commented kuti ojambula omwewo ndamene makaberekera anu chani zida kakribi kajamba kuzunguli so nde usuma wina nde wili ose musuma wina. It is either you defeat that opponent, but after defeating that opponent you get arrested, you get convicted, you lose a job, you lose all the opportunities that were there. Kamnali kupananga scholarship kamateka kapanali tani. Or even you lose your reputation. People stop trusting you. They're like, ah, Jeno dikadalira komodo. Munde wizijirika oni circumstances one would can't you have tried everything. That's why suri yawudi and see kuma trainer. Ngada zibambo tema ina be zika wudi to banga exercise to train up the kind fit self defense. Ntawe na game akwana wudi mwene wudi mfunga umazika na wudi umazizi ne wudi ya. Mundu wimuna mafuna ubanga ataki zina ndizina. Komano moralo ni mene madebwegesa wene yotenga mpaka makwaji nyamata mpaka inu mayo yo mumakonda nde ukwambiri mayo mumakonda nde azingwembe na pangono fuck you motherfucker I can't do what I'm gonna fuck iwe let's avoid kundende kujatu some people they're like maka antu ochuka kamangidwa mawala ke adwala pipi ina mati yai they are feeling sickness, they're faking it. No one feels sickness. Azimene zimakazeni zeni because amakhaudi ndi maiko awiri oti angosuntha mwene from dziko ili pa ukagwa mumbali ya ujeni yandende ndano jama khoda balika mwene things change in a blink of an eye. So let's all avoid getting into trouble, on things that we can. We can't try so hard to avoid things that we can manage to avoid. Let's avoid. Otherwise, in the way be ushasha, kulibe zoma walila na fight my baby chanchani, to my baby dumo mamenyana rutina runtoni agole taja bechabe so to kwenda ni matenda basi zindoko mukamenyana basi niyo mzika tenga zindoko kumene koko to so inungu mangidwa lero mawa ito. And I've seen people do a gulira, meaning Makumbuya do some percent of prison and telling another, oh, my, Bana, Banjo, Bas, Kazobina, which was on this Africa, would so what is ATS. These are the people I made my minion lana. Bas, minion and that is Namagagas. I got this one in the many. Amabangisa nde wambili bakati ba mundu wamphongo ndi mundu wamphongo zina ni ngongole kusabweza ngongole lesi mesho wati mundu ngati ani ngongole athu tapya mtima kwambiri tisapite toka tapya mtima kumaka kwenya ngongole ije yayi tizisata njira zoyenera chifwa makati iya kundidelera iya upanga makuti so let's avoid ndiwo magayi milanu ngati imeneyi mumakhala ndoka ndosa ukasoliberoya mama anthu amayiwalidwa magayi amada. Criminal justice system yatu ya kuno gonde inisa kunamizeni. It doesn't favor those who don't have money. It doesn't. If you don't have money, you can rot. Zitengere ali gwedi aza kupeze ali gwedi amadigira so apeze funding aza kupeze kama bungo ena yake odi aza kutoleni mundende moja oti yayi kodi niwe munabwira liti kukoti
even if we tried, but our criminal justice system ndio chepekidwa kumaso ndikune ayungamo simapanga favor andame andi dollar imafuna muntu azikandi lawyer azisata mlandu wake azikumbusa ka kodi kuposhika kuti ndewe naona kuti ulibe lawyer kwanu kulibe lawyer nami makaba sugolo fe kuyamba nde kumatukwana ndi pa Facebook kumankwa dzipongwe akakufinyani mabadile nde muziti ipo different for uko ena mamziyamba da maziyamba da maka ndiko notukwana nazanu pa Facebook mulibe lawyer ena ntchito yanu ndoti daily mukazuka kumatukwana mapage inonso mukhale anthu ochenjera. I have to avoid these things. Akakufinyani mabadile nde mati hey don't use money panga, don't open your mouth and say something stupid. Chona kuti akakufinya where you want to be able to defend yourself. Ngati ulibe kali kose ulibe ndalama ulibe lawyer uzingo kajeti ena basi matamika ngadafinya kumayuza kuti zigoba azakumangani faza kumati ndisivu chantani okay ndisivu muzalepera kubereka kadola koma azakufinyani muzakhala muzakubona kubeka 2 days. Teni tipange avoid so zopeweka teni ndipewe especially magayi ndipewe ndewo makaso ndewo zachiguluko ndewo zakumpira mpira umumu basi machitika ndewo za mbiri kulowerera kumagenda kuli mazanga polisi genda kandi nanu masonanu kumazula pamene pajabazafa muntu nthawi inake azango kutolani nonsenu ndikuti azapeze kuti mwana wa uyu ndiwena Paul magayi after zaka muli kundende fa kundende will never be a hotel. Prisons are not 5-star hotels. Fuso limene timakonda kumapuzira ku training timalemba mayeso. Prisons are not 5-star hotels. Discuss. Ndeko Malawi ngati Malawi ndi dziko losauka ndi dziko lochepekidwa ndi ma priorities ambiri. Even as government is trying so hard kuti kundende kuzika bwino kuzitani komuone pali zipatala pamenepo afuna so miseu pamenepo afuna chakuti nde we are very far away kuti zakhali ngati ma 5-star hotels kumaopa malamulo khali usiku opambana.